Hello everyone, welcome back again. Apni khan ke aro sob ke good morning. Aji bi sob manu jani ase. Aji bi special la din ase. Father's Day ase, aji bi din eman bhal. To kiman jon papa ase, apni khan ke moi aro moi la family la side te para Happy Father's Day koina apni khan ke wish kuri ase dei. Aro aji la din bi bishi bhal din he jabo dibo sob ke. To ami khan bi aji to bhai khan para, ama baba la ghor te para tahan bhat sabji banai di kena etu treat kuribole ase tahan para. Etu karne aji bi din tu kina jai ase dikhai dibo. To apni khan bi sai di thakibi koina apni khan ke koi di ase dei. Sabi, din bi sabi. Cloudy, cloudy. Sabi. Wow. Bishi din olop to ase, gorom to hoilebi eman to nai. Din to olop thanda ase. Kile mane aji to special ase na. Eneka ase aji din bi. Din thanda ase, aji bi, jua kali bi thanda thakise, aji bi thanda ase. Bishi khushi ase aji bi. Aro etia morning te to etu gahori mangso sopa olop thakise, etu alu etu khan logote mix banabole ase dei. Morning, etia morning te etu khabo. To after church te sob eke logote sam laga banai kena eke logote khabole ase dei. Ama baba la ghor te para Father's Day la nam para etu karne etia morning te etu banai na khabo. Aro after church hua piche te ami khan ama la ghor te para banai kena khabole ase. Sabji bi hoise, bana khatam. Ekdam jhakas para banai loise. Jhal, nimok, tenga banai kena ase hoile. Sordi na, sordi bukhar para sob family bi aro ena bemar na, din ena gorom hoi jabo na. Ekjon ke lagile ekjon bhal, ekjon ke ekjon ke na na. Sob manu bi bemar, bemar. To taste nai eku, etu karne olop jhal, nimok, tenga banai dise aji toh. Ena hoina morning te ase, tahan ahia he wait kuri ase, toh ekelogte khabo koina. Aro etia toh moi la hero Bithu ke bhat khilabo. Bithu, amo Bithu, baby, hey, lele. Tai toh, tai khila he eman busy. Moi la mota bi ahi thakibo bosti para etia. Church piche te toh ahibo ase. Rasta te ahi thakibo naki tai bi. Tai bi wait kuribo. To sai di thakibi de. Aro log kuribo de. Aman bi bola ase tai toh. Church para jai ase. Bola aman bi. Apra ma. Ma tangwa ama. Tai bi aise. Aise, baba bi gorom para para nai la baba toh. Where is mommy? Mommy bi aise. Kina thakise? Church te kina thakise? Bhal. Baba gift paise Father's Day. Torchlight paise. Koi sabo. Church te para torchlight paise hoise, baba khan toh aji. Koi sabo, dikhai dibo. Aya. Dikhai dibo. Church te para baba khan ke sob torchlight dise hoise. Charging la ase toh. Tube light bi ase, torchlight bi ase. Two in one ase toh. Aya, bishi bhal de. Aro ama kina ase? Kineka? Apni bi paise? Oh, chokra, tai la chokra karne etu ase. Ami la, ama la didi ase. Iman din piche te aji log kuri ase sabi na. Gao toh bhal para thaki ase na. Aro gao bishi bhal dikhi ase toh. Tai bi bishi busy ase. Young young hoi na jai ase aro sabi na he. Chehra bi eman glow jaise. Etu ase. Aji toh Father's Day la nam para church piche te ekjon ekjon para jama hua ase. Jani thakibo apni khan bi, program ase. Kunba toh joldi Chuti hoi, kunba khan toh deri chuti hoi toh, tahan bi etia chuti hoi ase. Ami la bhai khan bi aise etia. After church te sob jama hobo koa toh, etia sob jama hoi ase. Ahi ase de, tahan bi. Aji toh Father's Day la nam para tai he host ase. Aji toh family toh tai he treat kuri ase. Augustine. Hi. Hello. Bishi song khai thaki. Amutsa Father's Day salam de ja. Morning la toh sob manu bi khaise. Etia sob shuru hoise de. Bale ama khan ase. Balloon dhuri na, khai sabo. Kunba dise. Etu ase moi la bhai la chokra. Moi la bhai la chokra etu ase de. Mas. Bale mas bi ani kena ase. Raw mas ase na etu na? Anda bhorta ase sabi. Aro etu ase. Oh bhai. Eh, chokra na chokri ase apni? Aji apni toh Father's Day la nam para gone. Aji toh tai sesh. Olop sas loi thakibi de. Ki kuri dibo na? Ishe, morom bi lage. Kineka lagi ase apni bi aji la din toh? Jinda thakibo na ene jai jabo? Ayo golo. Mon dukh nokoribi de. Phale. Bhoni toh etia saman ekta lobole jai ase. Kali order kurina rakhise. Ghor te baba khan ke surprise khilabo koina na. Toh ania piche te dikhai dibo de, chutu mutu hoile bi. Tahan la nam te pura order kuri dise. Oi, fish fry kuri ase yate. Eneka ase de. Aro losun atua chili ase. Hoile brother ekta para murgi kati ase. Chana mix. Sale etu, ki kobo? Rambam logote na etu mix kurina salad. To aro piche te dikhai dibo. Apni khan bi sai thakibi. Kotha yate bi gift paise. Father's Day la nam te gahori mangso neighbors para dise. To tahan la family ke bi thank you so much. To moi kobo thaka toh special manu nishina dangor dangor celebrate kuribo naparile bi moikhan ki pari ase, Isor para ki bless kuri ase, etu para age jabo koina moikhan toh, baba aro bhai mota khan ke bi eku koa nai hoile bi special toh aro bi, ama, moi, bhoni, moikhan kotha milai kena takhan la nam te para, baba ghor te kiman jon ase etu karne, chutu cake khuli bi takhan la nam te para etu surprise kuri di thakishe de, planning kuri di thakishe. To ekjon dada ase, tai toh bole toh osor te bi nohoi, dur te ase, tai bi to ahibole tai khan bi bishi try kurishe hoile bi, chutu mutu hoile bi kam kuri ase, to tai khan bi phat ahibo para nai. Hoile bi tai bi ekdam sure ase, tai video sai thakibo koina. To mon dukh bi lagi ase, tai osor te nai. To aji toh ekelogte thakishe hoile toh ekelogte dikhibo thakishe hoile bi family majo te tai nai. Aji toh hoile bi mon chutu nokoribi. Apni la nam te para moikhan cake ekjon ekjon ke share kuri dibole ase. To etu video sai kena mon chutu nokoribi de. Aro ahi kena log kuribo. To next time te, gao sob bhal thakina, pratna kuri thaki kena, next time te aro bhal para lobo koina apni ke bi koi di ase, dada ke bi. To enjoy toh kuribole time puncha ase. Etia toh chutu mutu ki ki prepare kuri ase tate bi. To moi la bhai aro tai la maiki para aji ekdam gara takhan para treat kuribole ase. Mota maiki para treat kuri ase. To apni khan bi morom para sai dibi de. To samra te bi hoise, ekjon ekjon ke rukhi kena wait kuri thaki kena ekjon ekjon ke, kunba aise, kunba toh etia bi on the way te ase. To samra te hoise, kunba toh aro bi osor te nohoi jabo. ghor te, mane ama, dangor ama bi ase, bhai khan bi, etu karne cake cutting toh kuribole ase. Toh hoile bi yate kiman jon ase, etu khan mili kena cutting kuribo. Toh ahibi sai dibi. One, two, three. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Na, ekjon ekjon share koribi. Chan jana share kora. Baba bungai ekham de na. Lo, come on. Baba bungai. Thank you, kase. Jo, nan chan jana ekham da man de. Lo. Lo, ekham, ekham. Echa karam de la. Ne, no, ekham, ekham, ekham. Lo, lo. Yate thaka khan enjoy kura ase, na thaka. Lo, happy Baba la mukh kori na. Wa, wa. Apu, apu. Abe, abe, abe. Ham, ham. Ham, ham, chu. Dak swa. Koi. Etu toh moi la dada na thaka laga naam te para khai dibo dei. Lo. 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 Dada ekjon na thaka la naam te para cake khai di ase dei. Lo. Lo, lo. Lo. Lo, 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 lo. Nda kicho na chwa. Lo. Ada mila. Lo, lo. Do. Dada ekjon na thaka la naam para khela ase. Lo, lo. Dada ekjon na thaka la naam te para khelai di ase. Lo, baba lo. Lo. Etu apni la chokra ekjon na thaka la naam para khai ase, cheddar, cheddar. Lo, lo. Lo. Moi bi khai ase de. Etu ami la koka ekjon la naam te para. Etu moi la mota la naam te para. Moi la mota ya. Sam te ahi ase to, mati ase to, thaka manu khan. Etu ase, kuma to khori jai jabo, cake to cutting kuri ase de. Bishi enjoy kuri ase. Ya, chicken fry, aro fish fry kuri ase. Fish curry banai ase, fish curry. Aro yate chicken fry kuri ase de, chicken fry. Yate chicken fry kuri ase. Aro ephale fish curry. Aya, Muna ke toh rukhi rukhi kena itya ahi ase, sabi toh. Hi. Bhal ase. Iman mosto hoise. Hoi toh. Iman diri para rukhi asile. Hoi. Yate ami la sister Miss Muna bi ahishe. Aro ami la cousin phale ahi kena ase. Etu ami la bhabi ase. Aro yate chokra para ki mari ase. Etu masala khan toh bhal para fry kuribo lage. Ena hoile taste ulai goise. Boil banai ase yate. Ekdum organic boil kuribole ase de etu. Naga jika. Kom kom kontha toh. Aru etu pata mix kurina boil kuribole ase de. Aru etu ekdum pusti pusti boil kuribole ase. Ase etia chicken thali ase. Eneka mix kuri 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 kena last te pani halibo. Ephale toh phuti ase, thik se. Ma mocha, thik se phuti ase toh mas toh. Aro ephale murgi toh olop smoke kuri ase. Etu piche te pani dhalibo. Tate ephale bishi tight howa para ephale bhat banai ase. Ephale boil banabo karne. Aro bi ekta cooker bohabo bhat. Yate boil bohai dise. Tu pata ase de. Yate ase. Bhat tu hoise. Aro ekta bohai dibo. Bhat. Ekta cooker bohai dibo. Moi la hubby bi ahi jaise de. Baby. Baby. Baba bi etia punchi ase. Jo. Baba para juice ani. Juice ani. Kali kiman phone kuribo, iman juice, juice. Jo, come. Come, come, come. Wow, Didi. Didi, kiman didi ke phone kuribo, iman juice mangi thake. Rukhibo napara hoise juice, juice koina. Mon di kena khabi dei. Kiman phone kuribo, taila baba ke juice mangi thake. Aiya, Father's Day la kiss di ase. Aro ekbar hug kuribi da, baby. Baby, daddy hug. Happy Father's Day. Wow, kiss, kiss. Kiss. Tai kobo napare, happy day di koi ase. Mota para juice anise, juice, Maaza. To, taila nam te para ephale bi khilai di ase. Tai bi Father's Day la nam te para to khilai dibo. Ephale kha ase kunba khan bi. Lo, mota para Father's Day la nam te. Lo. Tai bi etu ani dise. Tai bishi dur para etu ani dise. Na. Oh, bo, bo, bo. Pratna kuri di thakibi dei. Aru etu ekjon moi la bhai ke dibo. Bishi hard work kuri thaka toh. Etu khilabo, etu khilai di kena aro energy hobo dibo. Lo. Lo. Etu khai na olop energy kuribi lo. Thank you. Tai ase. Tai pura thik se banai ase. Bapre bap. Ui. Etia pani dhalibo na piche te. Ephale toh thik se phuti ase. Tasty hobole ase dei. Ji bi hoi jaise etia toh. Ase. Kunba toh bhuk bi lage ase, toh bhat ase. Etu boil ase. Etu chicken fry. Fish curry, fish. Salad, chutney, motor, sob. Etu logote khabole ase de. Etia pratna kuribo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Khai lobi, khai lobi. Oh, khabi de. Khabi, khabi ana. Cho, cho da. Uma toh khaise. Khai lobi. Kunba toh line by line arrange kuri ase khabole karne. Jo, ahi kena khabi. Oh, ami la mota. Bhat khabole ase na nai etia? Tai bi after church piche te ahishe, kile mane program thakishe church te bi, etu karne tai bi late para punchise dei. Khabi, khabi, khabi ahi kena. Jo, bonaise kina ase sabji? Tai bonaise tai. Hospital ase. Aji sob mota maiki para ami khan ke treat kura ase Father's Day la nam te. Tai jun para anishe, tai jun para bonaise. Olop solop modot kura ta ase moikhan toh. Ase de. Father's Day la nam te khai di ase de. Na, first bite chicken. First bite chicken. One, two, eating. Sob manu bi de. Limbu. Bhuk lage manu khan toh etia khai ase. Etia moi toh tubewell nishina jai ase de. Bishi bhuk lagise. Morning toh olop khadua ase, etu karne aru thik se thakai ase. Aro Father's Day la nam te bishi bhal para banai kena, bhai khan para banai kena ami khan ke thik se khilai di ase. Etu taste toh moi ketia bi naharibo muk para. Moi la bhabi bi yate bohi ase. Na. Tai jun eman dukh para banai na khilai dise. Chana motor logai khabo. Lemon. Taste para kobo na pare. Bi kha khotom hoise, etia toh sob manu bi kunba yate thaka khan toh khai loise aro kunba aro ekjon duijon kha nai, khai kena rest kuri ase. Kina ama? Kina khaise? Bhal khaise. Bhal khaise. Kina khaise? Solid khaise. Hoi toh. Bhai khan bi jai ase. Sam rati hua ase etia toh. Dei. Bhal para jabi de, aste aste para. Thank you de, aro log kuribo. Say bye bye. Jai jaise. Bhat kha manu khai kena jai jaise. Etia toh moi la family ase aro cousin sis ase ghor te. Bula mota bi etia khaise. Kina taste ase? Tasty lagise. Tasty lagise. Tai bi etia khaise. Oh. Wah, gorom lagia para moi toh matha bi dhulai loise aro sam rati bi hoi jaise. Aji bi 11, 12 ena te sob chuti hoi jaise church te. Tar piche te sob eneka ekdam haldi masala mulia mulia nishina masala mix kuri kena thaka nishina aji bi family jama kurina eneka din bi jaise aji toh. Bhal bi bhal thakise, enjoy bi enjoy thakise. Toh aji la video toh apni khan dikhi loise. Ene hoile bi chutu mutu sob ekelote khushi para thaka para etu la khushi la naam te para he bhat khaise, cake cutting kurise, etu koa nishina etu opor te. Aro dada ekjon bi yate nai, bosti te ase, tai bi dusra bosti te, bhabi khan la bosti te ase. Chutu mutu hoile bi takhan bi kam kuri ase, etu karne ahibo para nai. Try kurise hoile bi takhan bi ahibo para nai. To aro mota bi bosti te para ahise, tai bi program attend kurina ahi jaise, etu karne rukhise hoile bi para nai, etu karne hoile bi deri hoile bi ahise mota bi. To aji la din toh eneka apni khan dikhi loise kena spend kurise, bhal lagise koile toh simple ase hoile bi comment ekdam te likhi dibi de moi ke. Aji la video toh yate para end kuri di ase de. Aro next video te kau sob bhal thakina aro log kuribo. Bye bye, take care all, see you in my next video.